Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «Аронара эздел» яха программа. Тахан оаха студе хьадергда эздел, цу эзделаца дувзаденна мел дола хӀама. Цу хьакъехьа къамаьл дувца тахан студе венав ЦӀолой Мухьмад. Марша воагӀалва. Маршал да шоана. Болх беркате болба шун. Укхаза хьавар Даьла духьа хилда, хьа маьлехьа хилда, Мухьмад. Да, сагӀа да. Эздел яха дош, Мухьмад, вайна хӀаранена довзаш а, боча леладеш а, цун терко еш хиннад вай тхьоврача хана денз хьа боккхийча наха. Таханарча дийнахьа из гарга леладе а, боча леладе а, цунцара хийра ца вала а, тахан дахаш дола вай декхар дий массане? Тахан вай гӀалгӀай къам долаш, гӀалгӀай къаман лерхӀам болаш, укх ДегӀастанча яхар, Северный Кавказ йола, ДегӀастанча мел лахаш долча къамашта юкъера белгал долаш, вай гӀалгӀай гӀулакх, эздел, чудалар, арадалар, Ӏохувшар, хьагӀаттар, массадар долаш гӀалгӀай къаман сий, гӀалгӀай къаман яхь, гӀалгӀай къаман къонахчал хозаш гӀулакх из эзделаца хиннад. Тахан гӀалгӀай къаман лаьрхӀа дола долаш, хьаьшан лаьрхӀа даа мала долаш, хьаьшан лаьрхӀа цӀа долаш, хьаьша чуваьлча, цун лерхӀаме магӀа ваьккха Ӏоховр долаш, хьаьший хьашт кхоачашдер долаш, хьаьшан мала дезаш дола хӀама хьакхоачашдеш, гӀалгӀай гӀулакх, эздел, яхь, масса дола хӀама цунца дар вайнаьха. ТӀаккха вайнаьха Ӏаьдалах тахан чуваьлча, из волча метташка хьаьшан лерхӀаме магӀа ваьккха Ӏоховр, хьаьшан лаьрхӀа, хьаьша цӀа долаш, масса дола хӀама, вай мала долаш дола хӀама, вахар, лелар, чудалар, арадалар, хьаьшаца волча лерхӀамца долаш хинна къам да вай дар таханарча дийнахьа. Мухьмад, из эздел яхар тахан вахача метте арахьа дӀаваха везаш хул, балха, деша, дарба де воде, миччахьа нийсвенна вале, цу эзделаца хийра ца воалаш, цу кӀалхарча наха хоза гӀулакх дӀахьокхаш, эздел вай мел лакха да дӀахьокхаш, Даьла, ераш ма хоза нах ба, ераш ма дика нах ба, ма эздий нах ба ераш аьнна аргдолаш, иштта моттиг лелае езий вай кегийча наха арахьа? Тахан эздели гӀулакхи яха хӀама дий, шиъ вӀаши дувзаденна да шоайла. Вай тахан укх дунен тӀа мел дола къамаьл дича, шоайла дӀа-хьа къаьста хила йиш йолаш дац из. Тахан эздел хьай цӀагӀа вале, хьай дезалца вале, хьай дезал дӀабӀаргадайта дале, аренца арахьа дӀаваха вале, из хоза гӀулакхи эздели ший дегӀаца доацаш вола саг, визза саг лархӀац цох, хилац цох визза саг. Тахан кхыдолча къамашта юкъе а вай къам къаьста гӀулакх долаш, лерхӀам болаш, вӀаший саг воккхагӀвар хьачуваьлча, зӀамагӀвар хьагӀотташ, зӀамагӀвар воккхагӀвар волча метте Ӏо ца ховш, тахан чувоалача, аравоалача метте тӀера барзкъаца, керта туллача хӀаманца тӀера барзкъаца, мичча метте арахьа хьо вале а, вайнаьха гӀулакхи эздели дохадеш вале, визза вайнаьха саг гӀалгӀа хилац цох. ХӀана аьлча цун гӀулакх айпе да, сенца да, цун дизза эздел ца хиларца. Тахан укх лаьтта мел долаш дола хӀама хьо далахь волаш, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама хьо да вале а, адамаш тамаш еш хӀама дац. Делахь ма хоза гӀулакх долаш тамашийна саг ва-кх из аьнна. Наха, адамаш гӀалгӀашта юкъе тамаш еш дола хӀама хоза гӀулакхи эздели да, уж шийца деце айпе ва, визза саг хилац цох. Даиман мах болаш дола хӀама да-кх из. Даиман мах болаш, нагахьа санна из Ӏа хьайгахьа доацаш леладеш деце, хьа мах байна, хьогара къонахчал, вайнаьха гӀулакх, эздел дохаде, хьа хӀама кагдеш дола хӀама да из. Мухьмад, цу вай доазол арахьа моллагӀа цхьа эзделаца хийра ваьнна саг нийсвелча, из гӀалат ваьлар нийслу-кх моллагӀа волаш вола саг. Тахан из моттиг кӀийлен багӀаш нах хул. Из хӀама эшам бола, хӀама гӀалат дола, хӀама доаржаде гӀерташ нах хул, телевидене гӀолла дале, интернете гӀолла дале. Из кхетадеш, фийла болаш, шоайх бехк хилар кхераш, шоашта хинна болаш бола бехк вай дерригача къаман хилар кхераш, дукхагӀа терко цу оагӀорахьа е еза аьнна хет. Тахан вайцига арахьа ваьнна дӀаваха саг мишта хила веза аьлча, укх къаман юхь я из арахьа дӀаваха саг. Тахан малав хьо аьлча, гӀалгӀа ва аьнна цар хьааьлар, ингуш ва со ца аьлча. Тахан Ӏа дӀахьекха долаш дола хӀама, Ӏа дӀахьекха хоза гӀулакх, Ӏа дӀахьекха эздел, Ӏа беш бола лерхӀам, Ӏа деш дола хӀама, хьа къаман юхь я из хьо аренца дӀавахача. Тахан арахьа дӀавахача цхьа юхь йолаш, цӀавеча шоллагӀа юхь йолаш хила йиш яц саг. Тахан арахьа дӀавахача метте деша вагӀе, балха ваха вале, нахаца юкъара балха вале, дегӀан укхох теша мегаргва, ер тешаме ва, ер эздий ва, укхунца дола хӀама эздий да, укхунца бола оагӀув эздий ба а долаш, шийгахьа гӀулакх дийха хила йиш яц аренца дӀаваха зӀамсаг. Тахан арахьа дӀавахача, тӀадувхача барзкъаца эздий хила веза из, тӀаювхача формаца эздий хила веза из, кхыча къамашта дӀанийсвала гӀерта везац из. Укхаза цӀагӀара хьа кӀалхара бух бий, хьатӀавола ший овла тӀара хьатӀавена, вайнаьха саг волинга ховш, ше гӀалгӀа волинга ховш, ше дӀавахача метташка масса йола оагӀув эздий йолинга ховш, ший эздий чакхваьнна, цхьаккха долча оагӀорахьа, моллагӀча метташка, дӀааьннача метташка, из гӀалгӀа ва, цунца дола оагӀув эздий шоана, хьона уллув латтача дӀай-хьай долаш, иштта эздий юхавала веза из. Мухьаммад, вай кхаьчача метте кхар къаман ший-ший Ӏадат ма дий, тахан цар Ӏадат хьона дезацар аьнна, е цар Ӏадат хьога леладе йоахац саго, е из хьона мерза деш саг вац. Амма цар леладеш дола хӀама царна духьале ца еш, из шун Ӏадат да, тха дар ер да, шунчунга оаха хӀама яхац, аьнна, цхьа иштта узон волаш, царца эзделаца волаш, цар лерхӀам беш, иштта из моттиг лорае еза. Тахан арахьа дӀаваха саг вий, дукха арахьа ма лийнадий вай, деша дагӀаш хинна, балха долаш хинна, базара долаш, вешта долаш, аренца хиннад вай. Тахан арахьа дӀавахача метташка наьха къаман, наьха моллагӀа вале, моллагӀча къаман вале, цар ший-ший Ӏадаташ, шоай белхаш да, цар шоай гӀулакхаш да, шоай эзделаш да, цар эздел дӀатӀаваха йиш яц вайнаьха саг. Амма бакъда вайнаьха хоза эздел Ӏа дӀа а хьекха, вайнаьха хоза гӀулакх Ӏа дӀа а хьекхаре, вай эздел хьатӀадоагӀаргдоацаш укх лаьттан болх цхьа къам дац. ХӀана аьлча воккхагӀчун лерхӀам ба, цхьамогӀчоа къахетар да, моллагӀа арахьа хӀама хьашт долаш саг нийсвенна вале, цун хьашт кхоачашдар да, цун эшметте уллув дӀаоттар да, вайнаьха эздело юхадоаккхаргдолаш укх лаьттан болх цхьа эздел дац, хӀана аьлча леладе ма дезар хьай къаман эздел Ӏа леладой, хьай къаман гӀулакх Ӏа леладой. Вай кагий нах мел эздий ба аьлча, арахьа сагото кхаьчача наха, ший цӀен наха санна уллув хьаэтта, царна мел дола хӀама хьашт кхоачашдеш, царна эшача хӀаман чувуг, бийса яккхий, дуӀа де, молла де, масса долаш долча хӀаман уллув дӀаоттаболаш, арахьа эздий дика кагий нах ба вай, амма бакъда цу юкъе дӀа а ваха, леладе ца дезаш дола хӀама, наьха хӀама кегаде а этта, ший дар доацаш, наьха дар кегадаь цӀавоагӀаш зӀамсаго вай къаман яхьан, эздела, гӀулакха а кӀезига эшам бу цо, из моттиг чӀоагӀа лораде дезар ца дича бакъда. Амма бакъда ше арахьа дӀавахача, со гац, со наха хулац, аз ер дац со йоахий, наха га а гу хьона, наха хулу хьона, хьо мел ва, хьо цӀавалехь, хьа долаш дола хӀама цӀадена цӀагӀа, хьа долаш дола хӀама цӀагӀа хьаоал хьо. Наха хул. Мухьаммад, вай Ӏадаташ вай дукха дийца дийцад, Ӏаламатале хоза да уж, уж леладеш вола саг мехе ва. ХӀаьта тахан кинош хьажа дале, цхьацца сериалаш яле, арахьа дӀавахача метте дале, наьха бӀарга мел дайна долаш дола Ӏадат укхаза, цар леладора аьнна цӀаккха хьожаш, кхы вайцига Ӏадат даь дӀаоттаде дезий из. ХӀанз дукха ха йоацаш вай имамо аьлар из. Нах хьона вайх хьогаш, вай Ӏадаташ хоза хеташ лел, вайна юкъе, юкъе-юкъе нийслу-кх из, ца дезаш дола хӀамаш, мерза дале, царех хьона е дунен, ахартен хьабала пайда боацаш дола хӀамаш цӀаккха моттигаш хул. Хьажал, хӀанз дукха ха йоацаш вайцига вена пайхамар цӀена саг вар, Даьла салам-моаршал хилда пайхамара. Цо вайнаьха эздел, гӀулакх хьоадаь, иштта вай леладеш дола гӀулакх бӀаргадайча аьлар: е шо гӀалгӀашца е эздел, гӀулакх мичара денад хац сона, пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда, цӀена наьха дехка гӀулакхаш дохкаш хиннав, аьлар цо. ТӀаккха тахан арахьа дӀа а ваха, арара наьхаца нахагара хьаийца, вай цӀагӀа цӀадеча, товргдоацаш дола гӀулакхаш да. Тахан вайна юкъе даь-вешийца Ӏа ца ховш, наьна-вешийца Ӏа ца ховш, даь-даьца, наьна-даьца Ӏа ца ховш, уж болча метте ура латташ, царна гӀулакх деш, царна чай дотташ, кхыдар деш, тахан вайнаьха кагий нах ура латташ, кхыдолча къамашта царца Ӏохайшача мегаш, цар диача мегаш, цар молча мегаш, хӀара къаман ший Ӏадат да. Наьха Ӏадат вай долча Ӏочудеча, ког-кулг маьже яьккха саг мо айпе волаш, мара хуларгвац вайцига, хӀана аьлча, хӀана хуларгвац аьлча, тахан цар дар вай дар е, сигален лаьттара мисал юкъ йолаш да гӀулакхаш, хӀана аьлча, цар маршо я цунца. ТӀаккха тахан вай эздел дӀа а даьхьад, хьора аз хьога ма аллара, Ӏа наха юкъе дӀахьекхарий, хьайл воккхагӀвар хьачуйоагӀача хьагӀаттар, хьай даь-наьна лерхӀам бар, хьай даь-наьна сий дар, царна духьал дош ца алар, царца товрвалар, царца мунна никъ тоабар. Из къамаш, из гӀулакх долаш къам укх лаьтта мукъа кӀезига да тахан. Вай нахага долаш да из. Цудухьа наха юкъе дӀа а ваха, наьха хӀама ирча ца доаккхаш, наьха болх, цар Ӏадаташ ӀотӀадитий, амма бакъда хье кхеве, хье нийсве, хье тоаве хьаоттаеча, хьай къаман, хьай цӀен юкъера, хьай даь-наьна, хьа дас-нанас ма хьийха гӀулакх, эздел дий, из лорадер къонахчун хьаькъал да, иман да, кхалчоа, маӀачоа, цун сийле я цун. Массадолча хана сийле ма хьалъяьнна мара, сийле лохлургьяц цун, укх дунен мел дола къамашка къайста ара йоацаш. Тахан гӀалгӀай вайнаьха гӀулакх, хоза гӀулакх цо леладой. Баркал. Мухьаммад, из эздел леладар, вай Ӏадаташ диц ца далтар, из болх моттиг кхы а чӀоагӀа хьона. Тахан телевидени хилара, интернет хилара хьона, во хӀама, ирча хӀама, ца эшаш хӀама моллагӀа хьаэца моттиг, бӀаргагу моттиг, хьа цӀагӀа юкъера хьо аравала ца везаш вай зӀамагӀчарна долаш да. Тахан из вай леладаь долаш дола хӀама, сийлахь долаш дола гӀулакхаш дицлургдоацаш, дикагӀа, дукхагӀа из дӀаоттаргдолаш, мишта болх беш бакъахьа ба аьнна хетар? Эггара хьалха тахан массаре дезал, веший дезал, йиший дезал, цӀен нах ма бий вай, гаргара нах ба вай массараш. Тахан эггара хьалха товр долча ший цӀен юкъе дӀаотта деза къонахчо. ТӀаккха ший цӀен юкъе дӀанийсволаш тахан ишколашка хьехархой ма бий вай дукха. Тахан духьал цо русский языке, алгебра, геометри хьийхай аьнна чакхъяллалца ишколе, хӀана аьлча дийнахьа дукха йолхо ишколашка йохк бераш. ТӀаккха аз товр долча ишколашка тахан цӀагӀа ший дезалца а, Ӏохайнача а, хьагӀаттача а тахан наха юкъе араваьлча, шийна хоза гӀулакх доацаш, эздий доацаш, цхьа ца доагӀаш дола хӀама кхоссадаь дале, цӀи а яьккха, цӀерца вувцар, ийрча да бакъдар, ийрча хьанехк даьчо из дар аьнна. Цигахь хьал хьанехк даьча метте хьавоагӀаш, цхьа зӀамсаго иштта юхь йоацаш болх бар, иштта дар цо, вешта дар цо аьнна. Цо даь харцахьа хӀама ший дезалга, ший цӀен юкъе, ший вежарий, йиший дезалга цо аьлча, цунца хьехам хулар дезал, фуннагӀа дича. Тахан из хьехам, тахан цӀен юкъера хьатоадайтар аз, тӀаккха чӀоагӀа ишколашка тахан хьехам. Из хьехам къаьстта. Тахан гӀалгӀай мотт ма хьехий школашка, гӀалгӀай литература, язык оал цох, шаккхе предмет йолаш я школашка. ТӀаккха из хьехача метташка тахан ишколашка кӀезига болх байтаргбар аз. ТӀаккха хӀанз хьо дукха йоацаш цхьа саг венав вайцига, цхьа сай кӀаьнк, цхьа хӀанех деш дешахо варгвар аьнна. Тахан хьужаренаш я деш, бераш деша дахаш. Цу хьужаренаш хьехаш бола Ӏаламнах ба. Уж Ӏаламнах ба тахан хоза гӀулакх долаш, эздел долаш. Тахан царех нах хьогаш бараш ба. Царех долча хоза гӀулакха. Цу Ӏилман нийсса эшаш да из хоза гӀулакх, эздел. ТӀаккха цу моча метташка дехьарчо, сехьарчо, аз сай вар цига вахийтаргвар хьо, аз сай вар укхаза вахийтаргвар хьо яхаш, къестаю уж хьужаренаш тӀа. Хьа сенна хьехаю уж? Тахан царга шоай дезал хоза гӀулакх хьаоандайта. ТӀаккха из хоза гӀулакх цӀен юкъера хьадоладелча дика дар из, амма бакъда хьехархоша цун чӀоагӀа терко яь, цунца кӀезига-дукха дезал дӀахьехаргдола хӀама даь, тӀа цига иштта адам меттавоагӀаргдола хӀама де деза вай. Мухьаммад, товр аьлар вай из эздий саг хилар, эздий цӀа хилар, эздий тайпа аьле дӀахо иштта эздий къам дӀадода-кх из хӀама. Из эздий вац аьнна алар, из гӀай мишта да, эздий хилар дӀавалар гӀай дий? Хьал тахан дуккха наха юкъе дӀа а хьа ма дилий вай, хӀаране вай цӀен гаргара нах ба вай, тезет долх вай, диканта долх вай, монта долх вай. Тахан кхыдолча къаман-м, иштта моллагӀа барзкъа тӀадийха дӀавахача наха юкъе тов. Тахан вайнаьха зӀамсаг сага керта тӀа кий йоацаш, тезет долча метташка воде, лоацбеш дола коч ийха, цу йоагӀа хачи ийха, цу йоагӀа маьчи ийха. Наха юкъера дӀавахаре, вайнаьха эздела юкъера дӀаваьлар хьо. ГӀайна дӀадехьаваьлар хьо. ГӀулакх дехар хьогара. ТӀаккха тахан ца йоагӀаш дола ирча мосаш лелаеш, ирча форма лелаеш. Цу итт-итталаш барзкъаца. Тахан наха юкъе хьачувера хьол воккхагӀа вола саг. Хьал ца айлаш, Ӏохайна ваьгӀар хьо, Даьла, ма гӀулакх доацаш саг ва из аьлар хьо. ГӀайла дӀадехьаваьлар хьо. Тахан хьа да-нана долаш дӀачуваьлар хьо, да-нана хьо долаш хьачуваьлар. Цу даьца-наьнаца бола лерхӀам боабар Ӏа. Хьа ца гӀаттарца дале, йист ца хиларца дале, харцахьа духьал дош аьнна йист хилар, лерхӀам бейра, гӀайла дехьаваьлар хьо, гӀулакха дӀаараваьлар хьо вайнаьха эздела юкъера. ТӀаккха хьона мичча метте Ӏуйрийга, сайрийга йийцар хьога улица тӀа гӀолла дӀаводаш. Хьога Ӏуйрийга, сайрийга йича маршал Дала дукха вахалва хьо. Цунна Ӏа юхайирзинзар Ӏа. Хьога Ӏуйрийга, сайрийга йийцача наха гаргара, цо хьога хьадийцачун гаргара. ГӀулакхах дӀаараваьннав хьо, гӀулакхах вехав хьо. ТӀаккха тахан моллагӀа уллина дӀаараваьннав хьо, воккха саг латт ара. Цунга барт харцахьа ерзаяь, Ӏуйрийга, сайрийга ца ювцаш, фу хьал да, мала хьал да ца оалаш, лоалахо вале, хьона юкъера вовзаш гаргара саг вале, цунга фуд-малад ца оалаш, хьо дӀадехьаваьнна вале, Даьла, ма гӀулакх доацаш зӀамсаг ва-кх хьо аьнна. ТӀехьара тӀаалтар, хьай дӀадехьаваьлар хьо цу гӀайла. ТӀаккха тахан вайнаьха, тхьовра вай кегий долча хана денз наха юкъе лаьтта хӀама да из. Воккха саг хьалараваьнна, гӀаш маьждиге вода, юрта юкъе дӀаараваьнна. Цун машен ца а соцаеш, массане а хӀанз баьде даь кизгаш да вай. ТӀаккха уж кизгаш цу барт бӀаргийца аьнна хьо дӀадехьавалар, но хьо-м дӀадехьаваьннав бакъдар аьлча. Хьа юхь, сий, хьа эздел, из-м хьона чу да, цунна Ӏа Ӏайха Ӏооттабаь мах ба. Ӏа Ӏайха оттабаьр ба, наха оттабац цунна мах. Саго ше оттабаьр бац аьнна мах, наха хьона оттабаьр ба хьа мах аьнна. Из мах цу эздела гӀулакха мах бий, Ӏа айха оттабу из. Хьо цу ниххе гӀолла дӀатӀехьавалар оттабар из. ТӀаккха цо дохаду из деррига эздел, из да из гӀай, тахан вайна хьа а вена, обязательно моллагӀа долча хӀаман, цхьа наха ца доагӀа ирча къамаьлаш де, хьога гӀар дӀайхьийр дац из. Тахан хьо, тахан гӀалгӀай къаман, къаьстта гӀалгӀай къаман латташ долча эздела гӀулакхал, из ца лелаш хьо дӀатӀехьаваларца ший дай хьаэттий, цу гӀайла дӀатӀехьаваьнна хул-кх. Баркал, Мухьаммад, хӀанз уж Ӏа бувцаш бола нах, цу эздела гаьна бала гӀерташ бола нах, вай ма бий уж, даьшкахьара, ноанахошкахьара, вай гаргара нах, лоалахой ба-кх уж. Царна цхьа кхетам болх дӀа ца кхачар хургда цар из, е цӀагӀа дӀа ца хьехар хургда из. Тайп-тайпара бахьанаш хургда цу балха. ХӀаьта из хьаметтабоалабеш, царна хьехам беш, из бехк баккхара гӀулакх ийша долаш да хьогӀ из, тӀатаӀа хьона, лоалахой бале, новкъостий бале, цхьанне хьаметтавоалаве, цхьанне нийсача наькъа тӀа ваккха ма везий саг. Иштта дий хьогӀ из ма? Эггара тахан кегийча наха доккха долаш дола зулам да гӀулакх, эздел доацаш болча новкъостех дӀабеттабалар. Тахан хьо волча цӀагӀа хьачуваьлча, хьа цӀагӀа сискал яа хьачувале, хьа цӀенца хьачувена, хьоца гаргало лелаеш вале, воча новкъостех хьа дезалхо дӀакхийтта вале, из гӀулакх доацаш, эздел доацаш, воча новкъостех дӀакхийттача, цу воча новкъоста зуламе дӀачугӀе уллув латтар. Цо леладер леладу? Ший лар дӀатӀавиге дӀаоттаву цо из. Цхьан дийнахьа ца оттавой, кӀира, бетта, шера дӀатӀавуг цо ший хиннача. ТӀаккха тхьовра вай боккхачар оалаш дар из: хьай новкъостий малаш ба хьаоале, аз хьо малав да духьал оалаш хиннад цар. ТӀаккха тахан цӀен юкъе ший дезалхо харцахьача нахаца, гӀулакх доацача нахаца, эздел доацача нахаца, моллагӀа хӀама дича, харцахьа дар дича, бакъахьа дича, цӀий кӀайлуш воацаш, эхь-бехк доацаш волча сагаца хьай дезалхо дӀауллув ваьнна вале, воккха вале, зӀамига вале, хьай дезалхочунга хьо дӀаволавенна никъ харцахьа ба, дӀабохьалургбола никъ бац. Вай цӀен юкъера бохьалургбац Ӏа хьожаш бола никъ, хӀана аьлча вай цӀен юкъе ер леладе дац, ер хинна дац. Е тайпара хӀама тахан ирча хӀама да, тахан е тайпара хӀама леладе дац. Ший дезалхо, укх дунен тӀа мел дола хӀама дале, воча новкъостех дӀакхийтта воацаш, ший дезал юхатоха веза цо эггара хьалха. ШоллагӀдар тахан наха юкъе дӀаухаш, ше дӀавахача метташка из дӀаводаш вале, наха ювхеш йола форма, наха ювхеш йола формал араваьнна, ший дезалхо цӀен юкъе дӀаводаш вале, дера гӀоргвац е форма тӀаювхаш, укх цӀагӀа юха чувоагӀаргволаш, хьо са дезалхо волаш аьнна, цун доазув оттаде ховш хила веза из. Дера гӀоргвац, ер хьох йиш яц, ер мо йола форма вай лелаяь яц. ТӀаккха тахан са ханнара сол боккхагӀа бола нах, лоаца беш йола коч ийхий, шулепинцаш оал царех, яхьий, маьчеш яхьий ихкий, тезет боагӀа. Тахан тезет воца саг мишта ваха веза аьлча, хьай да-нана деннача дийнахьа, хьай воша-йиша деннача дийнахьа, хьай коа нах хьабехкача, хьай коа саг йоагӀача йодача нах бехка бале, хьай коа бехка нах хьай моллагӀа форме бехкача, мегаргба хьажий, хьай коа бехкача наха мегаргйолча форме, вайнаьха саг хьо вале, вайнаьха форме йолча наьха коа дӀаваха веза. Царна хьай духьал гӀоргволаш форма. Хьай духьал, хьайна хьай коа хьабехкача мегаргбар бий, цу формаца дӀаваха веза хьо наьха коа. ТӀаккха гӀалат варгвац хьо. Хьай коа вена, эздий волаш, сий долаш волаш, лерхӀаме волаш, тахан наьха коа хьачувеча, вайнаьха мотт ховш, хьайистхилар долаш, дӀайистхилар долаш, эздий ма везий хьай коа хьавоагӀаш вола саг. Хьай наьха коа дӀаводача хана форма йолаш, тӀадувхаш долаш барзкъа нийса волаш, дӀадергдолаш къамаьл нийса волаш, тӀатуллачоа, тӀаювхачоа нийса волаш, эздий волаш дӀавахача, латта ховргдолаш, лаьттача наха, Даьлахьа, ма хоза гӀулакх долаш дика зӀамсаг вар-кх хьо, наха аргдолаш ваха веза. Баркал, ма. Мухьаммад, хӀанз вай дахаш йола ха, цхьа иштта кӀезига-дукха адам цхьацца болаш бола нах хьакхашло йолаш, меттаца чӀоагӀа шаьра ира болаш, хайра, дош алара сах болаш. ТӀаккха из мотт лорабар, Даьла новкъа хургдий хьогӀ ер хӀама, харцахьа хургдий хьогӀ ер аьнна, дукха Ӏояха, цу уйла яра тӀера боацаш. Из моттиг иштта хила йиш йолаш йий из вай къаман юкъе? Хьажал, вай дай кица хиннад. ЧӀоагӀа хьаькъал дола нах хиннаб вай дай. ЧӀоагӀа гӀулакх долаш, валлахӀи, вай даьша иман диллалехь леладаь гӀулакхаш да хьона тахан вайга хьакхаьчараш. Вай гӀалгӀай бусалба хилалехь леладаь гӀулакхаш дий, тахан хьадаьхкача бусалба нахаца мегаш, тахан адамашта юкъе мегаш, тахан адамашта юкъе лерхӀаме долаш, вай иман диллалехь денз хьадена гӀулакхаш да хьона вай дараш. Амма бакъда тахан вай дай кица дар, боккхачар оалар: вари, хьалхашка хьажий гӀа баккхалахь, тӀехьашка хьажий дош алалахь, аьннад цар. ТӀаккха хьалхашка хьажий гӀа баккхалахь яхар, Ӏайха леладаьчунга хьажий, хье дӀавода моттиг фу я хьай гӀа баккхалахь, Ӏайха леладаьр фуд хьажий, юха тӀехьашка хьажий, хьайга хьажий, тӀаккха дош алалахь, аьннад цар. ГӀалат варгвац хьо, аьннад цар. Тахан наха доаца хӀама, наха ца эшаш дола хӀама, Наха хьога хоттаргдоацаш дола хӀама. Хьа къаман ма вий со, хьа бар мо мотт болаш ма вий со, хьа дар мо тайпа цӀа вов карт долаш ма вий со, хьа дар мо да-нана долаш ма вий со. Сох эздий дар, сох товргдар, сох нийсдар ала мегац Ӏа, ирча дар ца оалаш. Нагахь эздий яхар, вот из ва из эздий саг. Адамашта юкъе хьох дола хоза гӀулакх, хьох дола эздий хӀама, ший новкъостех дола эздий хӀама, цо даь дика хӀама, хозадар цо наха юкъе дӀаоале, эздий ва из. Амма бакъда сох долаш дола ирча хӀамаш из дувца оттий, со морг ма хулий цох, ирча хӀамаш дувца эттача, тӀаккха шоллагӀа долча ший галеча хьажа вац из. Шийчунга из хьажа сох ала дог оттаргдацар цунна. Цудухьа фуннагӀа дале а, хозадар. Тахан укх чу Ӏам хайшадий вай, тахан вай телевидени я ер. Вай телевидени дуккхача къамашта бӀаргагу ер. Тахан лоалахошта, вай гонахьа нах бахар, царна гу ер. Гу дечарна гу ер, гу ца дечарна гу ер. Тахан амма бакъда гу дечарна ер бӀаргадайча, хьо вецар, хоза къамаьл Ӏадеш, царца сийле хулаш. Ӏа ирча къамаьл даь ваьлча, хьо ца вецарна товр хулаш да ер. ТӀаккха ший къаман хӀама дий, цу телефона чу а, телефон йоацача а, адамашта юкъе гургдолча метташка ший къаман хӀама Ӏочутесса ирча хӀама бӀаргадайтаргдац эздийча саго. ТӀаккха вай фуннагӀа дийцача а тахан вай кӀезига къам дар, вай доккха къам дац вай дар. ВӀаший мегаш долаш, вӀаший эздий долаш, вӀаший лерхӀаме долаш, вӀаший сий деш долаш, вӀаший дукха дезаш долаш, вай хилча массадола хӀама толаргдар вай. ТӀаккха вот из хӀама дергдолаш йола, цунна къахьега деза. Мухьаммад, эздел яхар вай товр дукхаза хьоадаьд, из хьалха хьоадаьд. Цунца дусташ йолаш, цун нийса хьаоттадеш йолаш, цул дикагӀа долаш Ӏадат да аьнна хет хьона. Цхьаццабараш-м шек болаш моттиг. Тахан шоашка хоза гӀулакх даьча, уж Ӏамал-Ӏибадат Дала къоабалъергьяц. Мел лерхӀаме да хьожаргва аз. Ӏамал-Ӏибадатаца вай дуаш долча даарах тохаш дола тух ца хилча, теза хулий даа. Цу дуаш долча даарах тохаш долча тухан боараме Ӏа деш йола Ӏамал-Ӏибадат Дала къоабалъергьяц хьа, нагахь хьогахь хоза гӀулакх, эздел деце. Ах дин, ах дин да аьнна дий? Деррига дин хьатоадеш, тӀаккха из хьогахь ца хилча, Ӏа деш дола Ӏибадат Дала къоабалдергдац хьа яхаш хилча, Ӏибадат дийха хулаш, из долчох Дала лерхӀаме да из адамашта. Аз тхо зӀамига волча хана, тхо Назране, тхо дахча улица ӀодоагӀаш, цхьа йоккха саг яхар, Сагов Мухьмада нана яр из, Къудас яхаш. Йоккха саг яр из, деза, шоллагӀа деза, 10 шу хургдолаш йоккха саг яр из. Иштта хьалхьажаш тхо бӀаргача боараме, тхо цунна бӀаргадайча, укх сехьа воӀ вахаш, кор дехьа воӀ вахаш, наькъал хьасехьаяла езар цунна, кхоа дӀаяха. Тхона никъ кхоабаь наькъал сехьаялацар из. Тхо хьона Ӏа дехьадергдац аьнна, оаха шийга аьлча, ден маӀача сага никъ кхоабала гӀулакх дац цу дар аьнна, юха иштта чуйодар из. Иззал маӀача наьха лерхӀам бора цо. ТӀаккха тахан вайнаьха эздел дар из, маӀача сага никъ битар. МаӀача сага лерхӀам бар. Из хьавоагӀаш хилча никъ дӀайистадаьнна, юха лаьгӀа ялар, кхалсаг сацар. Ший никъ битача сага баркал алар. Даьла раьза хилва хьона, ловца баккхар цунна. ТӀаккха тахан адамашта юкъе, кхалнах тахан, къаьстта, оаха маӀача наха иштта ма аллара дача, царна лерхӀам ца бар хила мег, хӀана аьлча, ший никъ битача сага баркал ала, Даьла раьза хилва хьона ала, цунна ловца баккха декхар ва маӀа саг. Амма бакъда маӀача сага лерхӀам бе, дӀайистадаьнна дӀаэтта, из маӀа саг дӀатӀехьаваьлийта, цун никъ ца хоадабеш, пхорагӀа дехьа йоалаш хилча, тахан вайнаьха эздел дар из, вайнаьха гӀулакх дар из. ТӀаккха тахан кхалсаг хьайоагӀаш хилча, чӀоагӀа иштта маӀа вале, кхал вале саг тахан вай гӀалгӀай къаман Ӏадатах чӀоагӀа иштта мочхал хьекхадеш воагӀаш ва саг. Юрта юкъе гӀолла воккха зӀамсаг хьавоагӀа генригаш бага тувсаш. Къонах ларацар цох. Тхьовра хьалхарча хана ларацар. Хайра боху вац. Тугаш Ӏотувсаш, кегий нах хулар цу хана. Иштта нах хулар. Ӏама-Ӏама тугаш, тӀап, тугаш дӀакхувсаш. ЧӀоагӀа иштта лоархӀар цар из. Из Ӏалелбеш болх, ирча болх ба оалар. Из мо болх лелабац, къонахчун болх бац из оалар. ТӀаккха кхалсаг хьатӀайоагӀаш, бага жвачка белий. Сех бага белий хьатӀайоагӀаш, хӀун духьал хьатӀайоагӀаш. Мочхал хьекхадеш жена хьатӀаотт. ЧӀоагӀа ирча лоархӀар из. ТӀаккха гӀулакх дийха, гӀулакха йийха саг лоархӀар цох. ТӀаккха тахан, ну, тахан телефонаш хьаяьннай. Масса йола, тахан кхийна боккха мехкарий, боккхий кхалнах лерге чуйохкаш уж, цхьа уж йолаш, юрта юкъе гӀолла, да харц белха волаш мо, гӀар, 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 къамаьл деш, хьо дӀатӀаэттача, хьайга дувца мотташ, хьо сехваьнна, хьо юха везгаш. ГӀулакха дийха хӀама дац, эздел дац. Тахан вайнаьха эздел, вайнаьха гӀулакха юкъе доагӀаш хӀама дац. Хила йиш йолаш дац из. Кегий нах бий тахан, вайна дагадоагӀача хана, могаш боацаш ба, гӀазкхий аьлча, психически больной. Керта меттара ваьнна саг вий, шлёпанцаш когаш берзан. шлёпанцаш йоацаш когаш берзан лелар. ТӀаккха из бӀаргавайча наха ховр, могаш воацаш волга. Значит, наха бехк балацар цох. Бехк ца баккхар фуд аьлча гӀулакх. Могаш вац. Могаш вац из. ТӀаккха тахан кегий нах шлёпанцаш ха берзан когаш болаш арабаьннаб. ТӀаккха из фуд аьлча, из да из. ГӀайла тхьовра Ӏадийца гӀай дий, цу гӀайла аравалар да из зӀамсаг, хӀана аьлча. Хьан оал тешаш? Цо ше оал тешаш, хӀана аьлча вайнаьха гӀулакха юкъера араваьнна ва из. Вайнаьха эзделаца вац из. Сона могадаьд, йоах цо, хьан могадаьд хьона из? Сона хьона могадаь хӀама дац, хӀана аьлча, малагӀа могадаь хул из тахан, валлалца везар венна вале, хьаволал со царна, дӀа тезет дӀачугӀоргдар вай аьлча. Наьха коа дӀачуваха тезет дӀаотта йиш йоацаш къонах аравалар, сона могадаь хул, цул ирча фу дергда къонахчо? Наха юкъе мехка ара ма воаллий хьо, автостанце воде, базар тӀа воде, юрта юкъе воде, машен тӀа хайна дӀа ма водий со, йоах цо, машен ехача тӀера Ӏоваьнна гӀаш чу ваха везий сона. Значит, гӀулакха вийха ва из. Вайнаьха къонах хилац цох. Цунах саг ма хургва цох, но къонах хилац цох. ТӀаккха цудухьа уж эздел, уж хӀамаш дий чӀоагӀа тахан гӀалгӀашта юкъе лораде дезаш, леладе дезаш да тахан. Тахан бераш кегий нах мехаца цул дӀадехьа баьнна болаш ба, боккхагӀа болча кегийча наха тӀера форма лоацбаьча дола коч йийха, кертара кий йоацаш. Ший безам болча тайпара харцахьа бакъахьа хьийса мосаш йолаш, Ӏочухьийха, наха юкъе вайнаьха кегий нах ийха бац. Вайнаьха къонахий ийха бац. Тахан бераш бараш мехаца, хӀана аьлча бераш да, цунах берал хьалдехьаваьларий хьо, тӀаккха цига метташка из доазол дӀадехьаваьлар хьо, Ӏа Ӏайха хьадеш да из, саго деш дац. Ӏа Ӏайха Ӏооттабаьр ба-кх хьа мах. Деррига цо чулоац хьона. Къонахчун мах, гӀулакхи эздели шиъ хьачудоаладаь, Ӏа Ӏайха хьайна адамашка Ӏооттабайтар, из хьа мах ба. Нахага Ӏооттабайтар. Со дика къонах ва, согахь гӀулакх да, согахь эздел да аьнна, укх лаьтта мел дола каьхат Ӏояздаь Ӏадала дале, из каьхат ма дац, къонахчул Ӏа леладер да. Мухьаммад, вай программа йилла ха чакхъяьннай, хьона укхаза хьавара баркал хилда, хоза хьехам хьаэца тоам болаш, хьаийца дӀаоттабе вай дегӀамашка мегаргболаш кегийча наха хоза гӀулакх, хоза къамаьл дар Ӏа даьр. ХӀанз укх деношка вай дахаш дола календарга долча керда шу да вайна хьатӀадоагӀаш. Вайна юкъе машар бахьаш, вайна юкъе барт бахьаш, вайна юкъе цхьоагӀо яхьаш, вай дикача хӀамах вай совдоалаш, дикача хӀамах вай тӀакхувш доагӀаш хилда шу. Хьона укхаза хьавара Даьла раьза хилва, баркал хилда шоана. Дала болх беркате болба шун, Дала моттиг тоаяйла. Тахан вай фуннагӀа дийцача, шо ца хилча дергдолаш дац тахан. Дуне хьадаьржад, тахан телевидени езаш, вай къам да ер. Тахан телевиденера болхлой безаш, е болх хьабе шо а дезаш, е болх ца хилча ба боацаш. ТӀаккха тахан е эздел, гӀулакх, кхыдар оаш еш йола передачаш адамашта тахан гӀалгӀай къаман хилча чӀоагӀа доккха хилча, ца хилча дукха эшам болаш. Тахан бусалба наха пайда баргболаш оагӀув я шун. Дала ший Мухьаммада духьа дикача хӀама тӀа совдоахаш, Дала вай къаман юкъе барт тоабеш, вай къам цхьоагӀо йолаш, тахан мо могаш-маьрша долаш Дала доахадолда. Амин. Даьла раьза хилва. Мехкахой, цу тӀа ерзаю тхай программа. Шоана баркал ладувгӀарах. Ӏадика хийла шун.